51, 51. Nou la marié, bin la, apré, nou la trap léktrésité mizèr. Té pa rish, dé bout mizèr ansanm. Mé nou la travay pou fé grandi marmay. É koman la pasé zot rankont ? Koman zot dé, kan zot la rankont azot ? Parske dan tan lontan, i paré ke té in pé konpliké pou rankontré, sirtou pou in fiy. Ah, mé lontan, o kontrèr, té fasil. Ah bon ? Ah bon ? Kom, bin, lavé pa bezoin, bin, parske nou la pa, kom di marmay, nou la pa marié koman, mé nou la travèrs shomin santié. Ah, dakor, dakor. Travèrs shomin santié. Ouais. Apré, nou la marié. Ah ouais, dakor. Apré, nou la marié. Mé néna dé paran té pa tro kontan kan té fé pa sa, té marié, pa, ah, bin, mé koméla, lé kontan, pa kontan, lé konmsa. Ouais. Mé lontan osi, bin, ou la fine parti avèk kèlkin la. Ouais. Bin, ou rotourn dan kaz out fami, si ou fine avoir in zanfan, kosa ou sa fé ? Ah ouais. Banna i vé pa non pli ? Ah non, i vé pa. Ah. Mé aou mèm, pi ou lé zéné, bann lot. Koméla i asiz pi. Ah. Bann zèn koméla i asiz pi. In ti zafèr, i vé pi asiz, i pran shomin, i sava. Hein, tout, pourtan lé bienéré koméla, bann zèn koméla lé bienéré. Ouais. Mé amoin, ziska lèr, moin, mi trap mon zégui ankor, si la ariv pou rapiès in pantalon, fé in boutonnièr. Tousala, mi fé ankor, moin. Moin la aprann. Ouais, sa sé lo moman la aprann aou ? Ébin oui, bin non, mé marmay lontan, lavé poin koman la vi koméla, i sa a droit, a gosh. Kan momon pou fé in afèr la, bin ou lé la. Bin li pou fé in kari, pou rousi in ti pé lo grin, ou lé la, ou vèy. Konmsa, kan ou ariv out partikilié, ou la pa annuiyé. Ah, dakor. Ah, bin, la vi koméla la, moin, kisa i gingn, mé amoin, mi gard pa la télé parfoi. Ah bon ? Ah, tro modèrnité ladan. Ah. Mi èm pa. Èske ou pans la modèrnité i fatig aou ? Ah, i fatig amoin. La pi parèy. Ou pans ke la pa tro de vérité dedan ? Bann madam, la, koman dan lo tanp, tousala, bann madam i rant dedan. Nou, non, nou lavé la tanp nout granpapa la, shomin di sant, ti bazar la. Ébin, nou ariv, nou debout a la port, zamé rant andan, nou, hein. Ah bon, akoz ? Ah non. Nou, i di aou konmsa, pou in rèspé. Ah bon ? É madam i doi èt déor. Ah bon ? Ouais, té rant pa, nou, bon, té lès pa nou rantré non pli. Ouais. Mé koméla, mi voi bann zèn i rant andan, i trafik, moin, mi di, Bondié Ségnèr. Ah, épi, sa i fatig lèspri, sa. Bann zèn i trap tout.